Meeraallunga titartaani aallartinnikuuara, eqqaavara siulleq ilaarlunga titartarnikuuara børnehaveklasse. Taamanikkut ilaa soorlu arfininni missaani ukioqarpoq. Titartarlunga eqqaamavara. Soorunami titarneri meerarpaluttorujuupput taava kisianni ilinniartitsisua taanna tupiguttalaarluni. Nuannaarpasikkaa assut. Tassa uanga isimminngaanniit taamanikkut. Soorlu. Takusinnaasaqartuartaa. Harrymik ateqarpunga, Viborgimi nunngorpunga Aasiannilu peroriartorlunga. Taava Aasianni peroriartorpunga 1987 tungaanut eqqumiitsuliornermi ilinniarfimmut atuariartorpunga. Taava ukiut marluk takananiippunga amerlanngilagut ilinniartut, immaqa arfineq-marluuvugut. Arfineq-marluinnaavugut. Ukiup aappassaa aamma arfineq-marluinnaalluta. Ulluinnarni tassa peqqissaasuuvunga saniatigut. Taava taakku kammalaatit eqqaassanngikkaanni tassa titartaarujoorneq imaluunniit ujarlerneq suliassanik. Taamatut tassa ulluinnarivara taanna. Anaanagigaluara Victoriamik ateqarpoq. Taava taamanikkut Viborgimi inunngornera peqqutaavoq handelskolimut ilinniarami. Taavalu inunngoriatsiartunga imaattoq eksamenerluni naammassilluni. Taava taassuma kingorna Aasiannut angerlarpoq, Aasiannilu peroriartorpunga. Tassa qimannissaata tungaanut. Aqerlusa atorneruara, qalipaatit atortarpakka, soorlu qalipaatit panertut, ila uuliaanngitsut imaluunniit akryyli ilaatigut atortarpakka. Taava immaqa soorlu inoqarpoq, ila soorlu pikkorereerlutit inunngortut immaqa eqqarsallaqqillutik, kisitsillaqqillutik, imaluunniit arlaannik piginnaaneqarlutik, ilaa soorlu nipilersornermik pikkoriffeqarlutik. Taava inunngorsimagunarama aqerluusaqareerlunga. Kisianni ukioq ataaseq aamma Belgiamiinnikuugama. Ila. Taava taamanikkut assut ilinniarfigisorujuugakku ilinniartitsisoqarama aamma nuannersorujuk. Soorlu toqqaannartumik ilaagaqarluta sungiusaataasorujuuvoq taamanikkut. Toqqaannartumik ilaagaqarluta titartaasaratta soorlu kaajallallugu. Imatut ilittut issiasinnaavoq soorlu. Imaluunniit mattaangalluni. Ila soorlu toqqaannartumik. Soorlu taanna titartaariaaseq taasarpaat kroki. Ila. Taanna sungiusaataasorujuuvoq. Tassanngaanniit immaqa paasivara piginnaaneqarlunga. Taamanikkut ilinniartitsisutta soorlu angalaartarama titartaagaangatta. Taava suut pinerpoq uanga saninnut qeqqittarami, ila nikuilluni isiginnaartaramiga assut. Taava titartaareeraangatta katersuuttaratsigit suliagut qimerloorlugit. Taava qimerlooraangatsigit isiginnaarlunga, nå, okay. Arlaat tassa piginnaaneqarlunga takusinnaavara. Taava nuannarigamiga assut taassuma ilinniartitsisutta. Taanna assut iluaqutiginikuuara. Suliarerusunnerusartakkakka tassa kiinnat, ila, uanga nuannarisakka kiinnat qimerloorlugit. Soorlu kiinnat oqariartuutaat soqutiginerpaavakka. Soorlu ulluinnarni naapittakkagut eqqaagaanni, ila suliartorutta, suleqat naapillugu Godmorgen imaluunniit arlaannik oqariartuutillit kiinnat assigiinngitsut. Immaqa sullitat, immaqa kammalaatit, soorlu kiinnaat, ulluinnarni tamaasa takusarpagut. Taava taakkua soorlu kiinnat naapittakkakka nippussuuttaramik arlaatigut, ila. Soorlu eqqaamasannut nippussuuttaramik. Taava taakkua aallaavigalugit, immaqa ilaatigut eqqaamasarserlugu imaluunniit soorlu assini ilaarsillugu nuannarinerusarpara soorlu titartaaganiaraangama, inuk sivisuumik issiatillugu nuannarineq ajorakku. Tassami. Iluarivallaarneq ajorakku taanna. Taamaaliussagutta. Soorlu qasukkunnarsisaramik. Apeqqutaasarami kiinaq suliarerusutara isikkua. Ila. Taavalu immaqa isaasa oqariartuutaa, imaluunniit kiinaata oqariartuutaa, qungujulanersoq, annunnersoq, imaluunniit ataatsimik misigissutsit assigiinngitsut oqariartuutaa apeqqutaasorujuuvoq. Taava taakku aallaavigalugit aalajangertarpara qalipaateqassanersoq. Aqerluusaannaassanersoq imaluunniit allatut suliaassanersoq. Taava taamanikkut aallarnisaqqaarama eqqarsarlunga kalaallit ilisarnartut. Soorlu inuit allat ilisarisinnaasaannik titartaarusullunga aalajangerama. Taava taakkua aallarnisaqqaarakka aqerluusaq tassami kisiat atorpara. Ila. Taava tassa ilisarnarlutik inuit ilisarisarpaat ila. Soorlu kalaallit ilisarnartut titartartaqattaarlugit aallartippakka. Taava taassuma kingorna kisianni suli naammassivinngilara titartarusutani ulikkaarpunga aamma. Taava kisianni piffissap ingerlanerani ukiut kingulliit uku marluk titartakkani ulikkaavippunga aamma. Ila. Taava taassuma ingerlanerani kalaaliinnaanngitsoq aamma kiinnat allat ilisarnartut. Ila suliaralugit titartartaqattaarpakka. Nuanneqaaq iserfigalugu. Eqqumiitsuliorneq uanga isumaga malillugu nammineq pilersitsisinnaaneq, ila soorlu imaanngitsoq takusat kisiisa, kisianni eqqarsaatit aallaavigalugit soorlu pilersitsisinnaaneq. Qalipaaneq atorlugu imaluunniit nipilersorneq atorlugu imaluunniit soorlu titartaaneq atorlugu. Maluginiartagara soorlu inuit eqqarsartut, uaa, ila soorlu imaattoq, qanoq tupigusulaartartut. Taava kisianni uanga immaqa sungiusimaannarpallaarlugu iluamik eqqarsaatigineq ajorakku. Taava aatsaat kisianni eqqarsaatigilertarpara soorlu taamatut inuit qisuariaraangata. Okay. Kisianni paasisinnaanngisara sooruna inuit tamarmik taama titartaasinnaanngitsut. Ila. Imaakkami uanga tassami, uanga sungiusimaannariarakku eqqarsartarama soorlu ilungersulaarunik, ila. Ilungersulaarunik soorlu ajornassanngikkaluartoq. Killing me softly with her song, killing me softly with her song, telling my whole life with her words, killing me softly with her song. Uanga eqqarsartaasara malillugu piginnaaneqaruit, ila soorlu inuiaqatigiinnut aamma taperseeqataasinnaavutit. Soorlu imminuinnaq eqqarsaatigineq kisianni nammineq immaqa tunniussaqalaarsinnaavutit. Arlaannik peqquteqarami piginnaaneqarnerit. Ila. Taava uanga eqqarsaatigisarpara tassa arlaatigut ikiuukkusukkaluarpunga. Ila. Immaqa katerseqataasinnaavunga. Imaluunniit saqqummersitsinermi arlaannik, soorlu angusagut, saqqummersitsinermi angusagut soorlu arlaatigut atorneqarsinnaagaluarput. Assersuutigalugu soorlu qallunaatut taasarpaat velgørenhed, ila. Soorlu imminuinnaq eqqarsaatigineq uanga isuma nuannarivallaannginnakku. Ila soorunami ilai ilaqutaqaraangamik ingammik soorlu ilungersortaramik, ila soorlu ilaquttatik soorlu perusunnerullugit, kisianni arlaatigut taperseeqataasinnaaneq uanga pingaartittaraluarpara. Suliffeqarama oqittuinnaanngitsumik, oqittuinnaajuaannanngitsumik, ila. Soorlu oqimaappallaaleraangat taanna titartaaneq, immaqa oqarsinnaavunga qimaaffissatut, ila, imaluunniit eqqissisarfissatut taanna atortarakku. Assut uannut iluaqutaasarami, soorlu tassaniuna soorlu qarasaq eqqissisimaartillugu imaluunniit tassami isigisakka aallaavigalugu titartaajuaannarami, ila. Taava eqqissisimaartillugu tassani qasuersaarfigisarpakka. Killing me softly with her song. Oqarnittut soorlu tammartarama, ila soorlu avatangiisikka puigorlugit. Taava ataasiaq suliaqarama qalipakka marluk angisuut, 2 meterit portutigipput immaqa 1,5 meteritut silitsigillutik. Taava suliaralugit taakku qalipakka marluk, taamanikkut pujortaamasorujussuugama. Taava qimerloortoqattaarlugit aallaamagunarpunga taamanikkut nammineq imminut takusinnaanngilanga, kisianni pujortagummertorujussuullunga tassa cigaretsi ataaseq ikippara. Qimerloorlugit aallartikkakkit. Assut suna aaqqissinnaavara isiginnaarlugit. Una qalipaat kukkusoq immaqa allanngortissinnaavoq. Pujortataarlugu. Taava arsakoornialerlunga. Taava arsaajavimmiittoq cigaretsi ataaseq ikumareersoq. Ila soorlu tammartuusigama tassa suna tamaat puigorlugu. Sunaaffa cigaretsimik ikitsereernikuullunga. Tammartarneq taamatut eqqaaneqarsinnaavoq. Tiguartinneq. Ila. When you get older, plainer, saner, will you remember all the danger we came from? Assut soorlu uanga sinnattora ila saniatigut sulisariaqarnanga. Soorlu eqqumiitsuliorneq imaluunniit titartaasaq taanna suliarisartagaq titartaariaaseq qalipaasarneq. Kisianni suliaralugu qanoq nuanneq. Ila. Taanna uanga sinnattorisaraluariga assut. Soorlu. Pikkunartarnermut soorlu suliinnaavillunilu saniatigut kisiannilu freerfiit taakku sulinngiffeqarfiit atorluarniaraanni tassa freerfiit ullut sulinngiffiit taakku kisimik atortariaqartaramik. Ilungersunartarpoq ila soorlu sulinngiffeqarnera soorlu eqqissisimaarfittut iluamik atorsinnaanngilara soorlu qasuersaarneq soorlu pisuttuarnerit imaluunniit arlaannik pilersaaruteqarnerit. Taava kisianni aappaatigut uanga nuannarinermut titartaaneq ilaa. Taanna qasuersaarfigisagakku, kisianni qasuersaarneq allaaneruvoq aamma. Ilaa. Qarasaq soorlu suliffik puigorlugu imaluunniit avatangiisit puigulaarlugit, taamatut qasuersaarfigisagakku. Soorlu uanga titartaaleraangama aamma, ima oqarsinnaavunga nuna sajunngippat avatangiisikka maluginavianngilaq. Taamatut uanga pisariaqartittarakku ilaa soorlu kisimiillunga taava titartagara suliaralugu, taanna kisiat aallutaralugu avatangiisit puigorlugit. Taamaattumik soorlu ulloqartarpunga immaqa ullut arlallit. Kisimeerujuk taanna kisiat. Taava sulileraangama, imaluunniit titartaaleraangama eqqarsartarlunga. Malugileraangakku soorlu perlerlunga, imaluunniit qasullunga. Eqqarsartarlunga soorlu, sooruna nerisartugut, sooruna sinittartugut, ilaa soorlu kiffassaat. Soorlu taamatut pisariaqartittaraluarpara kiffaqarnissaq. Uanga isumaga naapertorlunga eqqumiitsuliorneq iluamik tapersersorneqannginnami. Ilaa. Assersuutigalugu nammineq inuuniutigisinnaanngilara maani, saniatigut suliffeqannginnama. Imaluunniit suliffeqanngikkuma. Suut pinerpoq ajornarnerugami tamaani, ilungersorujussuanngikkaanni. Taava immaqa ukiut affakkaarlugit saqqummersitsissanngikkaanni, ilaa. Inuuniutigisinnaanngilara. Ilungersorlutik suliniaatit soorlu ila, aallutaqaraanni, suliarerusuttaqaraanni, soorlu qallunaatut oqartarput 100 procentimik suliaralugu, isumassarsiorfigalugu, assigiinngitsunik isikkivilerluni soorlu qimerlooqqaalaariarlugu eqqarsaatigeriarlugu. Immaqa suliaralugu pitsaanerussagaluarpoq. Taamungaannaq qinavoq, ilaa. Aamma suliat nuannernerit ilaat immaqa eqqarsaatigeqqaarlugit suliarisaqarnikkit. Taanna uanga pingaartippara. Taamaalilluni ineriartornarnerusarami aamma. Nutaaliorluni, ilaa. Pissutitoqqat taakku soorunami nuannersoqarpoq kulturitsinnut ilaagamik. Kisianni aamma ineriartorsinnaapput. Tassa taanna angorusuttaraluara ilungersorluta. Taamaalilluta immaqa suliaq aamma, tassami nunatsinniinnaanngitsoq aamma taamaalilluta avammut kiinnersinnaagaluarpugut, ilaa, uanga taanna isuma nuannarigaluarpara. Avammut kiinnersinnaa-, nunatta kiinaa avammut, ilaa. Taanna nuannissagaluarpoq. And they say she's in the closet, stuck in her daydream. Been this way since 18, but lately her face